Nii, panime siis riidesse ja käime ära. Nii. Ma olin enne Jumala vihane, ma mõtlesin, ma tulen olen kohe kuri, et ma olen muidu Jumala leega. Aga tead, sa teed seda õhtul või hommikul vara, kuidagi see oli nii väsitav, aga kas sa nagu pesvad millegi vastu või mis sa teed niimoodi? Ma mõtlesin, et ma midi. No, kas sa pesvad millegi asja vastu? Ei, ma pesvad. No, teed kõli. Ja seda on päris tihti. Aga ma mõtlesin, mis liigutus sa teed? No, see on kannaga vastu praegu. Aga kuidas see ülesse kostab? No siis on maja enda. No teed niimoodi, jah? Ja jah, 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 just see siisimuse kostab. Aa, sa teed nagu siukses jõuga nagu. No just on jõud, et. Sa siia metsa ei taha minna problemale. No ei ole sellist kerit. Sa tuled lapsega välja. Kuule, ma lähen jah koodi. Tuled ka? Ei, no ma lähen riiva igas. Mõttes plastikud. Aitäh! Ei, mul ei ole. Sa ei saa mis tulla hakkama. Mul on hea mustaks, siin lähed ma lasen. Okei. Kus sa paned ta lähed ka? Ma ootan siis väljas. Ei ole pannud. Selle kõlariga on nii, et siit peab pea maha võtma ja kõlari sisse lülitama. Lasena? Jaa, aga. Kus sa kuulid lähed? Mis mõttes? Ei, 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 ei
ja toa kaasamine. Aga kus toas sa annad siis? Siin. Selles, jah? Jah, jah. See on teine ürine, Viljar. Aga on teine, kus see lakse? Jah, jah, jah. Tema paneb ükse lukku, jah? Tema paneb enda lukse lukku, jah. Kas on nii suureks kasvanud, et sa oled seda venitanud kuidagi? Va? Ei, ta ongi selline. Aga juhu siis need riided. Aga teemad, jah. Aga kus sa need riided leiad? Prugi kestist. Aga siia niimoodi inimesed viskavad, va? No jah, mitte ainult siin, siin ümberkaudsetes majades panakse otse sinna ööbimele kui välisukse juurde, võtab see keldri uks, pisatakse lihtsalt asjad sinna. Aga kuidas sa seda ajalt paned? Aga sa siit ei saa panna, jah? Ei saa. Tal on, noh, praegu tal on kõlar väljas, ta tuleb pea nagu otsas ära keerata, kõlar sisse lülita ja siis saab telefonist panna need hääled peale. Siin saab vaatama, et kõik ei pärustas. Kuule, siin ühe tuttava ehmatasin ära, et vaatasin, et saapaid arvas, et päris laps. Ja siis kui näppu vaatas, siis oli, ei olegi laps. Ja see kärv on samamoodi prügikastist. Kõik. Sa oled siis alla ka viinud näiteks. Kuna need on kõik praegu toas, seal tuba on need kärusid täis. Tahad endale? Ei taha. Kuule, aga see, ma tean, jah, üldse tean kardina tees, see tagumine tubal, see kõdid üldse täis, ja kus see jüriline sinna mahutus? No, eks ta seal nii palju ruumi on, et seal voodi on. Ma saan nüüd võtma neid asju sinna, jah? No, mis ta muud üle jääb? Ei, aga kui ta lukkus on kõik asju. Ei, kui ta kodus on, siis on lähti. Aga siis sa ütled, et võtta seda. Jah. Kuule, see kardab ju seda... Las, näed. Vaata, kui sa siit hämaras on parem nii näha, kui... Noh, et ta ikkagi näeb. Oota, aga mis seal praegu tuleb? Oota, siis ma kuskile... Ei, aga mis seal praegu tuleb? Siin midagi liigub. Mis seal on? See on see, et ta näeb, kuidas tema näeb. Ta salvestab selle ära, teeb videosid. Ausata? Jah. Ta näeb mind siis praegu? Praegu näeb mind. Aa. Ja näed, me võime siia esikusse sisse minna, siis on näha, kui on pime. Siis on näha, kuidas tema näeb. Anna siit üles. Ja näevad, nüüd on näha. Ja kui sa nüüd vaatad, siis ta näeb. Kõike liikumist ja kõike seda ja vaatad. Kuule, see ise võiks nagu ühitada. Kuule, jah, näed siin samas, ta oli samamoodi visatud nii-öelda prügikasti. Jah, ja siis see käsi, see sama liiges, mis selle käe otsas on, mis läheb siia auku, see oli peaaegu noaga täiesti maha lõigatud. Et ma pidin selle niidiga ära parandama, et see käsi tal nii-öelda otsa jääks. Ta näeb välja, nagu ta oled terve, nagu see käsi on. Aga kui sa selle käe ära võtad, siis näed, et ta niidid on siin jõmmeldud see. Mõtles üldse niimoodi see? Ja juuksed olid tal üldse, kuidas ma ütlen? Hiilatud. Põhimõtteliselt. Ja nüüd ma siis ostsin talle sõbranna kaudu paruka. Panin talle paruka pähe, et tal oleks saanud juuksed. Kõik juba. Kõik. Aga ootasid see iga ära. Jah. Näed, tšau. Ma panin tal ju jalad ja keha liiva täis. Et nüüd on 18 kilone. Aga olge tublid. Ja see on küll imelik, et sa kuulsid seda. No see on kõige parem viis stressi maandada. Peab vist minema, jah? Tulete tagase. Ma tean, et see. Ma ei tea, et see. Ma ei tea, et see. Ma ei tea, et see.
kuula ju. Eks me ikka kuule. Arva kuule. Oi juudes. No näetu. Huvitav, et ta kuuleb, ta elab ise kolmandal. Ja tema kuuleb. Üks elab kolmandal ja teine elab ka tõlas saal ja võlema kuuleb. Siis kuuleb sisse kisa ja teine kuuleb seda. Jah. Tüüpiline just. Aga noh, ikka just. Aga ma ei löö ju vastu seina, ma olen vastu põrandat. No jah, aga see nii tugevalt ei tohiks kuulda olla. No jah. Näis, nii. Natukse veel ja suvi käes. Kolmanda korruse mammi pidi minu teada nime poolest olema Margit. No, see ongi see, et ühes videos ma ütlesin, et täna käis Margit mu külas. Ta siis see sama tugisik Margit. See keskis selle video kohe maha võtta, et seal on tema nime mainitud. No täpselt, seal on teine Margit, teise sama. Praegu, kellega ma praegu rääkisin, see on siis kolmanda korruse Margi. Nii kuradi loll inimene on see tuki isik, et anna andes. Kui ma oleksin võtnud, kui ma oleksin öelnud, et täna käis tuki isik Margit külas, vaid siis olete sama Margitil õigus on see video maha võtta. Aga kui ma ütlen lihtsalt, et käis üks Margit külas, mitte tuki isik, ja siis kurad toitku oma nokk kinni olgu vait. Väärä. No vaat ongi. Täna ma sain jälle Margitiga kokku ja kohe on sellel tugiisikul, mitte kolmanda korruse Margitil, jälle midagi plöksimist. Nagu loll lammas, ma au sõna. Ma pean raha ka võtma. Ta veel välja ja siis ostame toidu ära ja jah, see on vaja.
saare. Just. Ma tean. Selles mõttes, et ma võtan siit välja teie potse tee peale praegu, siis ma saan seal tanklas maha võtta selle. Teeme sellest paperrahast seal tanklas kohe. Ma magistraali sõrkel käis, me saame kohe teha selle raha mintideks ja kõik on korras. Poes käimise mõjutab. Ma ei usu, et see poes käimist mõjutab. Täna me ostame palju. Sellepärast ma võtanki ennem selle pimpa välja, et võibolla pärast enam ei saa. Ma ostan liiga palju seda nii-öelda toitu, kulutan liiga palju raha ära, siis mul ei jäägi seda 10 eurot, mida välja võtta. Kui ma võtan 10 eurot enne välja, kui ma poodi lähen, siis on kõik korras. Siis ei ole nagu muret. Oi, kõski poeg läheb seal. Ой, тихо будет. Нормально. Lõbus, jah. Teistegi kraadi, jah. No, see on juba normaalne. Teistegi kraadi on normaalne temperatuur.
kui sa tahad, sa võid ära süüa selle. No, küll kellegi maha sai ja sööma ei hakka. Aga sa... No, sa ütlesid niimoodi, et ära seda sai ära söö, sa maha visatud, see on minu oma. No niimoodi mina sain aru. Võimalik. Kärru praegu panen selle Saaremaale, kui me Viljari kasvame Saaremaale minema. No vaatab seda asja. Millegi pärast väga ei taha sinna üksi minna, sest ma ei tea, mis asju siin korraldatakse muidu. Mind ei ole. Siis võib keegi siin korraldada mingisuguseid suuri sigadusi, mida mul ei ole vaja. Janski. Nüüd raha käes, nüüd rahu majas.
tere! Ma näin minusta pitemä tehtävä. Se on äskenä, että ei ole niin kova aika näinnyt. Tule sekä siellä pojat vielä. Niin tore, nää on. Näet sen minun tuo kasvan, eikö? Eikö? Mä olen siinä samassa sytyttiselle vastaajan juhel. Lähettöön ei tulette pois. Koosi. No mä tulenkaan. Oota, mä annan tekkiä. Eikö, se tuttava minun juveli irta. Niin armaat. Juveli. No se on juveli poe. Kallis käsi poe. Että piilu. Joo! Ei kiuhu! Joo, muidugi, musi ja kalli. Me arvasime, et sa oled kõik ära katsunud. Kuule, ema surma järel ei ole eriti midagi nagu teha. Eest kõik, jah. Ka käib siin suht närvidele. Ema suri ära. Suri ära, või? Kaks kohti jääks. Aga tal oli siin samas see kõri või? Sul ka või? Tõsite? Mina vaatan midagi. Ja temal lõikasid lahti ja tõi paranend ära. Ta käis siia auk, siis auk hakkas mäda tootma ja ainult mädanest. No näe, ma olen siin siit teemalt tehtud, näed, kaamera peal ja... No oma elust on sellised dokumentaalvideod. Ma panin tal jalad ja ülakeha liiva täis, nii et nüüd on 18 kilo näis. Annab lükata. See dok on lihtsalt tõttu pihna, nagu nöör tuleb siit alla. Aga mis? Teeme siis, et lõikume lahti, kuna me siis oleme siin lehtsel, mille siis siin siin lüte abeame. Käisi täna just Pärnu vaatepoes. No ja kuidas oli? Kõik oli okei, Lii just üks päev rääkis, et küsis, et ei tea, kus kaanud on. Ja siis linna ei alustanud, mine sealt läbi. Jaa, meeleks. Ma olen sealt paar korda läbi käinud, aga siis ei ole Lii tulnud. Ta on ikka täitsa olemas. Siis on alati keegi teine, mis... Vaatab, mida oli nõuga, et sa tõntle sest oled. Kule, aga rõõm on näha, et sa täitsa elus oled. Kule, aga ma võin sul oma teadmine numbri anda. Anna. On sul olema, et sa kirja panna. Sa selgitada. Tema teeb, minu ema ala teeb ega poputa. Nüüd ma olen nii palju ühtsid ja mina ena võtsin. Mina on ma. Ma ei ole nii kui meile. Ta on minu orma, kui vaatud juba. See on nüüd üks oma oma. Sina peaksid seda kutsutama. Täna äkki liivõrti. Palju. Mis sul on kolm sütad? Kõlla. Jah. Mul on kaks koega ja üks sütad. Näed juba minu võtta koega. Kolm on kolm. See on nii võtta, kui sa võid langa. Tõru, kui ma sõtsin laks kõne kõrta. Anja. Politsia ja kiiredi mõlemad kohale. Selle pärast. Ühe taara pudeli viisin ära siin 10 sentse, selle pärast võtsin see politsia ja kiiredi. No nalja sai nabani. Kahju ainult, et ta siis ei silminud. Ja aga ole tubli ja elistame ja näeme ja kui jalutad linnas, siis jalutad ka läbi. Jah. Ma arvan, et tore on kui näha. Ma teiga pettin
näed, see on minu kasu ema uus. Tõu. Tule, anna kettule. Ui, nii keno, nii ormsad. Kui sa võid käru võtta. Ei, no kui me oleme palju, siis on käru, siis on mugavam panna. Võtta käru. Tead, et sul oleks nagu mugavam endal. Võtta paperit, toon mulle ikkult, kui on vaja. Võtta vetsu paperit. Hakkamegi saia pärast raha rääkama, kui vaatame siit midagi. Mingisuguseid vorste, viinereid. Ka kardelle või vaatame. Pihta võib ka võtta. Võtan kaks pakki pihta ka. Vaatame takti meili ära. Oi, näe jälle. Ei taha. Oota, ma võtan aksin veel ära. Võtsin. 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 Võtsin.
jaa. See on 3 euri on üks pakk. Need oli kaks millegi. Mida me nüüd võtame? Piima ja maitse nüüd võtame. Võtan piimase auti maitse nüüd. Seda tahtsingi. Ma ütlesin, ma võtan viimase, võtan maitse aine, aga noh. Muna võib võtta küll. Võtame kaks. Aga loomulikult jooki, mida veel. Näed keeramise ja maitse vee poole, vaatame siit ka midagi. Aga päris hea valik. Nüüd katsad seda. Jaa, võtame. Oi, nii armas. Ära korda, kõik on kurre. Oi, kõski puhes nii armas, et töötab. Nii on. Ära nuta, kõik on hästi. Kõik on poe korve nüüd. Tahate, ma aitan? Olete kindel? Soovite abi? Ei, ma saan. Teraks patsi teid. Üks patsi, et ma vahkan teile kindel. Ei ole hullu, ei pea. Me paneme maha vandesta. Tondele teisa. Makaron ei võtta kasi. Odav. Mm-hmm.
jah, et me oleme naised. Väga hea. Ikka näkki.
ärge kärke. Vaatate nii ehk mõjud näod. Suur arve. Pane ka arve.